World Vision Timor-Leste servisu hamutuk ho organizasaun non-governamentál ONG Fundasaun Esperansa Enklave Oekusi, OFEO, ho Diresaun Saúde Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA. Iha kuarta-feira ne'e introdús programa rua ba parseiru sira atu haforsa nutrisaun no imunizasaun ba inan no an sira. Jestór programa World Vision Timor-Leste, Señór Maurício Gusmão hateten, programa rua ne'e maka hanesan saúde no nutrisaun di'ak liu ba inan no oan sira. APB 23 Online News hodi ita bá rona hamutuk informasaun kompletu husi jestór programa World Vision Timor-Leste, Señór Maurício Gusmão. Workshop ne'e ita sei hahú ohin to'o iha loraik, atu nune'e ita mós hakarak hetan mós informasaun barak husi ita-nia na'in xefe suku, no mós liu iha parseiru, liuliu liga iha ministériu relevante sira, hanesan Ministériu Agrikultura, liuliu iha hanesan iha RAEOA ninian, no mós parte saúde ninian. Atu nune'e ita bele mai ho hanoin ida, oinsá ita-nia planu intervensaun ba futuru, ho parseiru ho ita la'o hamutuk bele servisu hamutuk ne'ebé mak di'ak hodi bele atinje ita-nia meta hamutuk. Tantu iha tinan ida-ne'e iha fulan Jullu, ita mós hetan tan apoiu finanseiru husi doadór, husi Singapura, World Vision Singapura, no mós husi Austrália, implementa tan projetu rua, mak naran SUNI-TL ho PHN, ne'ebé maka iha durasaun ba iha SUNI-TL ne'e ba iha fulan 9, ne'ebé maka ita sei servisu maka'as ho ita-nia parseiru saúde, no mós iha PHN ka saúde di'ak inan ho oan ne'e, ne'ebé mak hetan fundus husi World Vision Singapura, ne'e sei durasaun sei implementa tinan 2, ne'ebé maka ohin ita lansa workshop ba iha projetu rua ne'e ba ita-nia parseiru sira, hodi hetan mós apoiu, suporta no mós informasaun balun husi parseiru sira, liuliu husi ita-nia pesoál saúde, no mós administradór, inklui xefe suku sira, atu nune'e bele halo ajustamentu planu ne'ebé mak di'ak, oinsá ita bele atende ita-nia komunidade liuliu iha área kobertura ba iha projetu ne'e rasik, atu bele hetan rezultadu ne'ebé mak di'ak tuir ita hotu nia hakarak. Tantu ami labele la'o mesak tanba ami hanesan parseiru governu, hanesan hatutan liman-ain husi governu nian, entaun ami sei iha inísiu sei kolabora di'ak, haforsa ami-nia kolaborasaun ho parseiru to'o iha postu no suku atu nune'e halo ajustamentu planu ne'ebé mak di'ak, atu nune'e bele hetan nia rezultadu ne'ebé mak di'ak, liuliu iha ami-nia área kobertura. Ya, rua ne'e foku liu ba atu hasa'e mós saúde inan no oan, no mós haforsa mós imunizasaun ba komunidade liuliu ba labarik sira. Ya. Sin, ha'u garante katak ami la'ós la'o mesak tanba ita sei la'o ho parseiru, liuliu ba sira saúde ne'ebé mak destakadu iha suku no postu. Ita iha inísiu ita sei hakarak hetan dadus ne'ebé hanesan liuliu liga ba malnutrisaun iha área kobertura, atu nune'e ita foku ita-nia atendimentu ba ita-nia intervensaun ne'e atu responde duni ba nesesidade ne'ebé maka akontese iha ita-nia komunidade. Ha'u garante katak ita ho parseria ne'ebé mak forte, ho servisu hamutuk ne'ebé mak di'ak, ita bele rezolve netik problema balun ne'ebé mak ita-nia komunidade enfrenta. Liuliu ba iha dadus hanesan malnutrisaun ne'ebé maka ita hetan informasaun no dadus ne'ebé mak ita hotu asiste hanesan liuliu iha RAEOA nian. Ya.